Alau bala kita ke benung begulai enggau aku ke benung kiruh bebuka ka YouTube kita diatu ngagai channel YouTube inya PBP lalu kita ulih meda beratika semua tusun pengingat tuai dia magang. Nyadi diatu ku datai baru baka ke ngelama tu meh. Tu nya udah lebih sepuluh tusun manggai ba tusun ke 13. Sekali tu. Ku arap ke mayuh kita diatu nya udah bepadah enggau pangan diri sebarang ke bedau nemu padah lalu ngasuh subscribe awak ke munyi ku aku selalu nyebut ne mayuh agi bala kitai rami agi kitai. Rindu agi aku becherita enggau kita laban aku nemu kita nya enda mayuh deka ninga ka mayuh macham program cherita pengingat tuai pengawa ke lama-lama ke dikenang dalam program tu ila. Nyadi tu nya baru ngepun ke iya tu dah pengingat tuai tu. Udah tu ila munyi ku aku nyebut kami dua igat embat lala tu enda sigi nguna ka ulih deka bepansik begiga ka utai ke lama-lama adat asal kitai, cherita kitai, pengarap kitai ti ke pekenya ti ke dikereja kitai ke ulih peda kitai ngena mua ngena mata kitai nya alai nya ka dipandang ka dayan ngagai kita magang. Au. Nya alai nya ka aku ka selalu bererat bepesan agi kita anang enda bepadah anang enda bekangau enggau pangan diri awak ke sama bela ampit nemu. Laban pengawa tu nya ukai ungkup ka kemedoi aja endang sigi deka dibagi ngagai semua kitai lebih agi kiti Iban iya ke diatu makin lama makin kurang sekurang agi penemu. Kami tu ukai nemu enda Tang kami tu nulung, nulung madah ngagai kita, nesau kita, nyimpan utai tu, udah nya magi iya enggau kita. Au, nya alai lengka ke jaku nya, aku diatu nya nampung cherita Bujang Lembau ke matau menua anak Tegung Remaung Sana tu ba tusun ti ke 13 sekali tu. Nyadi agi panjai pelaba aku bedau retai setengah cherita tu ukai kita enda ninga iya suba lebuh iya dikeluar ke ba radio nya setaun lebih baru iya pus. Nyadi ba tusun ke nyin tadi tusun ke 12 kita udah ninga ke Damu tu pen nyau udah mega betemu enggau menantu iya. Menantu iya meh nya laban kati ku enda Bujang Lembau tu tadi. Bujang Lembau pun udah mega ngayan kediri lalu udah besemaya ngaku diri nya tadi endang nyadi ka apai anak Senai tu. Anak Senai pan udah mega ada besapit dua iku. Lebuh anak iya nya ada nerumah panjai tadi mayuh utai ke nyelai nyadi. Terubah anak nya tadi iya ke digaga ke sida nama Kilat. Iya tu bisi mai batu ngenggam batu ba jari iya. Lalu udah nya iya ke lumur dua pansut nya digaga ke sida nama Tegong. Mai ilang enggau terabai dibai iya. Kelimpah ari ular. Ular nya tadi nyadi enggi uhh Kilat belalang datai nyereta pengada iya ke dunya tu. Nyadi enggi Tegong tu tadi sawa enggau Kenawang. Utai nya datai enda dipeda orang bukai semina orang nya ninga-ninga utai nya babi baus udok ami terjun ke tanah macam manok begau pintu nya tadi tebuka tang meh nadai dipeda orang nya tadi. Lalu udah nya tadi ular tu endang sigi ngemataka nyengkilung seduai menyadi tu tadi nyentuk ke dipeda sida iya segenda nyerupa. Damu empu pan ampit mega enggau meda laban sida iya menyanak nyau begau deh lebuh utai tu datai ke bilik ke iya lalu Senai pan enda sigi bekindu dia. Bekindu dia, iya tu sigi enda takut laban udah dipadah ka laki iya ujan lembau enti utai bisi nyelai ku iya, nuan anang takut sekali-kali anang rari. Nya kebuah senai tu tadi nya. Mimit nadai mih takut meda utai nya dia sawa nyu merupuh ni ke belalang ni ke nama nya tadi nama siku da ular. Nya kenawang dia. Sida tiga tu sama bela nyengkilung seruai menyadi tu tadi. Nya alai nyu begau sida iya tudah damu tu nyu tadang kenu iya meda utai nya tadi bangat baka nya. Mata mata iya aja ke pesap-pesap. Nyau pansut ke jaku Damu tu tadi. Nyadi ninga sida sebilik nyu chapuh tengah malam dia deh orang ari bilik sepiak-sepiak pan lalu begau ga orang. Sida pan lalu dani sereta angkat mansang ngagai bilik sida Damu. Tang nyelai endar lebuh orang nya datai dia ular tiga iku nya tadi endang nadai dia agi. Udah lesap enda temu kini ka penunga iya. Nama tai dep megau ka kita malam hari tu endo? Ku tanya sida nanya Senai. Nyadi Senai enda nemu nyaut. Semina iya madah ka apai iya luput dalam kibung dia. Pia mih iya agi ga garing nya dia pia ku iya. Pia ga maga enggau ragai sama agi genung-genung. Seduai tu tadi merening ngagai tunga endur kilat seduai Tegong ke gali nya tadi. Seduai menyadi nya sama nadai apa nama sama bela jenak tinduk seduai menyadi ke baru ada nya tadi. Aaa nama deh udah nya orang pelalu begau ga beridup ke tudah damu tadi laban tuai tuai nya agi din agi dalam kibung din agi luput iya nya. Iya ke luput nya tadi nyau kurang rengung ku jerita. Nyau puas sida ngidup ke iya nya baru iya ngereda. Enda lama udah nya tadi peda kenu panchur peluh orang empu ooh nya beteritik mua iya nya pucat kelat. Empu nama ti ke bangat ngasuh dih luput ngemalan tu bangat ngemalat nyunggal ku nyelipan nya damu. Nama bisi reman di tadi pia? Ku iya ga orang bukai pun nanya baka nya. Nadai aku reman da, ku iya nyaut sida. Tang aku diatu nya bedau ka madah ka kita nganti aku begawai ila baru aku deka madah ka kita. Pia ku Damu. Nama da ninga saut iya munyi nya tadi dia orang pa lalu mulai ka diri ngagai bilik sida iya empu. Udah orang sampal magang pulai dia damu lalu mansang nunga anak iya senai enggau anak laki iya dua iko maga enggau ragai nya tadi. Aku tu bisi utai ka dep padah ngagai kita anak. Pia ku tudah tuai bejaku. Bah nama utai nya dapai padah ke dia mah. Pia ku senai nyaut apai Adamu. Lebuh aku ke luput tadi aku bisi kenyap bisi mimpi anak. Pia ku iya. Aku bemimpi betemu enggau Keling betemu enggau Bunga Nuing sereta enggau Pungga. Pia mega laki dek Bujang Lembau begulai enggau sida tiga. Nyadi sida iya ngasuh kitai niri ke gawai engkadah langit laban uchu dua iku tu enda tau enda dipansut ke tanju ke sebedau seduai iya nya diberi mandi. Maya tu ila dia apai seduai iya deka terjun ari langit. Lalu sida kelia Sabungai Nuyang enggau Laja pan deka mega datai sama enggau iya. Pia ko aki ke damu suba nusi mimpi kenyap iya lebuh iya ke luput nya tadi. Ni maya gawai kitai nya dapai? Pia ko Senai. Enda tau laun anak. Ti munyi ku dipadah ke sida iya. Abis iya laun dalam kandang tujuh hari tu. Nya alai pegila aku deka mai kitai serumah tu baum bejadi gawai tu. Pia ku Damu madah. Nya alai hari siti kira iya umbas hari. Dia Damu perlu ngempuru ke sida serumah ngagai ruai iya. Orang punya sampal datai dia Damu lalu bejaku ba bala rayat sida serumah ke dia. uhh Nyadi kebuah aku ke ngangau nesau kitai serumah ngagai ruai ku kitu lemai tu laban aku bisi utai ka dipadah ngagai kita. Pia ku Damu jaku. Bah nama utai nya da tuai ngayau kitai. Lama darah gatal tu lalu enda dituris. Ku Ujai nyelepak jaku Damu nya tadi. Enti tambah begal netak jaku orang ke tuai. Lalu meda apus jaku orang. Lalu deh tangkup deh uji pening ke dulu neh. Pia ku Nyelipan nganu Ujai tadi. Tudah Ujai perlu enda munyi lalu tekelap. Ukai igat Ujai. Ukai mai kitai tu baum mindah misah. Tang aku tu nya tadi ka nyerah ka kitai serumah tu madah kitai serumah tu ngerah semua kitai mai kitai tu begawai. Kebuah kitai da bai aku begawai laban ari padah antu. Pia ko Damu madah ka sida serumah lama sida enda keretik ninga jaku Damu nya tadi. Gawai nama nya dunggal lalu ni maya nyadi deh ku tanya Nyelipan. Nya munggal. Lebuh aku ke luput malam kemari dia ku bisi kenyap. Dasuh keling enda tau enda begawai niri ke gawai engkadah langit. Gawai tu dikena mai uchu aku dua iku nya pansut ke tanju sebedau seduai iya dayung mandi pagi siti. Maya tu ila kitai serumah deka meda utai mayuh nyelai. Tang aku minta kitai anang takut kita, anang tekejut kita, anang begau, anang rari. Anang irau ati enda orang rumah bukai iya ke ngabang kitu nya tadi bisi begau rari tau ke pamar pepar. Nya ni ku sida empu ti nyema orang rumah bukai nya bisi rari takut ku nya. Tang kitai serumah tu anang dep pinta aku. Pinta aku amat amat kitai anang sekali kali rari. Pia ga enti kita nya ka nanya ka ni maya gawai tu nyadi. Aku nimpuh iya enam hari puang ke tujuh gawai tu nyadi. Tu timpuh dipadah ka antu. Ukai aku minta iya bangat singkat baka nya. Pia ko Damu tu bejaku enggau sida serumah iya ke begempuru ba ruai iya dia. Ampun enti pia enggai nyadi enda begawai meh kitai laban nya gari padan tu jengka aku nadai utai nanggul kitai serumah tuak enda enda kala pungkang ke kitai tu. Taja pia sida kini endo enda tau enda manuk magang taja pun udah bisi iya ke udah iya ke lama nya. Awak ke kena nambah ke iya ke udah kitai ke lelaki Enda tau enda begiga dalam kandang menua ari berengkah ari pegila. Pia mega, sebarang ke nesuh ngambi ngabang enda tau enda bepadah ari pegila mega ngambi ke orang nya tumu nemu. Pia ku jaku Nyelipan nyaut jaku Damu nya tadi. Aaa sida serumah pan Sama setuju magang niri ka gawai engkadah langit. Nama deh nyau kiruh meh sida sebuat sekumbang ke nganti gawai nya tadi. Orang ke ngambi ngabang pan lalu nyau ga nurun bepadah ngayung temuku tali. Semua rumah ke bekelingi dia Iya ke hari ili sida nya tadi sigi dipadah ke magang-magang. Mayuh rumah orang dia dah bekelingi dia. Sida di rumah Juntan, rumah Maran, rumah Tugang, rumah Anggang, rumah Nabau, rumah Kemarau, rumah Meringai. Bisi rumah da bukai bisi sekeda nya panjai bisi enda ga rumah sida tu nya tadi ga sida tu enda sepemakai saum gawai magang sida iya. Lalu pia ga sida ke indu ke tinggal di rumah pan sama bela kiruh ngereja ungkup sida iya. Nya alai kitai nyau ngading pengawa sida ke indu ke nyediaka gawai engkadah hari tu tadi. Kadah langit. Au dinga kenu nyau bekesetak bala sida ke indu begaga ke penganan tanak peda kenu ada betekayak baka serengak serangan semut ganjang. Nyau begaga ka penganan tempik men sida ka indu dara bajik. Tak ditempik sida iya ngena tapa jari landik. Peda telu begilik baka ke deka engketik labuh ke lubang. Au nyau begaga ka tumpi batu men sida ka indu sekayu rumah panjai lelendu nya tadi. Peda kenu tak ada pelu-pelu baka kena tau ditama digema keman rang. Anyuh begirau ke rendai mesida dara jawai ngena padi pulut tawai dinga kenu ada gemisai munyi indu engkerawai angkat terebai pansut ari ari sarang. Udah nya sida ke indu iya kena sigi sidi dijari pun lalu ngirau tepung sagun peda kenu pung sagun tadi ti nyau besebun baka sebun ambun ke nurun teringkas siang. Sida ke lelaki pia ga sama kiruh sepagi-pagi bepansuh keruas berau puli. Ke tepu sida ke indu ba buluh lansau batang. Nyadi sida damu sebilik laban ke nadai orang urang indu deh. Dia sida ke indu bukai tadi lebih agi sida ke dara-dara sama besaup meh betulung ngadu ke utai da kena sida begawai. Nyadi tudah senai bedau tentu dapat ngereja utai laban ta baru udah beranak. Iya nya tadi bedau bulih sepiak bulan. Taja pia utai nadai tetekul nadai nanggul laban ne orang semanyai semampai nya nama nya tadi enda ngetu nyaup sida iya. Siti utai ke nyelai mega sida damu nadai kiruh megiga ke lauk baka babi, ikan, jelu enggau macam utai ke lauk laban utai nya tak ada bisi magang-magang tumbuh ayan dia di bilik dia utai nya udah betugung udah datai dayung bujang lembau. Tang iya nadai kala dipeda orang semina senai siku aja bisi meda iya. Enti iya bisi datai. Mayuh macham utai ke danjung iya kena begawai baka salai babi, salai jelu, salai ikan, salai rusa, upa mayuh macham upa pansuh kenu kena Mansuh meh macham lauk peka dipansuh. Penuh tanyu bilik alai sida inu guang kupa ke danjung iya nya tadi. Nya alai damu enggau anak bujang iya dua iku nya. Nadai mindah ke bukai kelimpah ke ngaga utai dalam rumah enggau nyeruri tanyu sida ke niri ke gawai nya tadi. Ari gawai ke endur iya nyadi panjau semak sesemak. Orang ke ngantu pengawa nya dia nyau majak mayuh datai lebih agi kaban belayan ke datai ari ulu ari ili. Nya alai ku cherita rumah damu ke panjai kurang lebih iya maya nya nyuka semak 40 pintu nyau dedat penuh laban pengabang. Iya mari penumas iya pemanah kira iya maya mata panas muchuk raras. Dia damu lalu mansut kuchuk iya dua iku nya tadi. Pansut ari bilik diserayung ngena pua kumbu. Datai ba mua pintu dia siku babi degayang. Dikena iya mansut kuchuk iya ke ruai. Ari ruai anak mit nya tadi lalu dibai nunga piring. Ba pantar dulu sebedau pansut ke tanju. Datai di tanju nya baru seduai menyadi nya disambut ngena piring turun lapan magang-magang. Dua iku babi belang dia digayang. Sereta semak pun sabang ke ngimbai orang ke miring da tanju nya tadi. Dia ga bisi dengkah ke orang sabang tu deh ngimbai sida ke miring nya. Nyadi ku jerita tu ai semak pun sabang nya digaga ke damu siti panggau kira iya muchuk pala kitai bediri. Siti tangga ke bepanti ba bedil. Sereta belalau ke sumpit tapang disandih ke ari pun sabang dikena niki ngagai panggau. Ngelingi panggau nya chukup diias ngena daun isang. Lalu semua tisi panggau nya lalu dilapis ngena pua kumbu magang-magang. Tambai ke mayuh macham chura mega dituatka sida iya ngelingi panggau nya tadi. Lalu ba tengah-tengah panggau didudukka sida iya dua lebuan tawak sereta enggau dua iti tabak. Semua diselap ngena puak kumbu memegang disulam ngena ubung mas. Lebuh ke mansut ke seduai menyadi nya tadi dia da indai seduai iya senai. Endang entudi ari belakang, kilat ke dulu agi pansut deberap aki iya damu lalu tegung deberap aki iya meringai. Iya nya siku ari tuai reti Iban ke sama tampak rita maya nya menya. Nya meku jerita iya meh seduai menyadi nya tadi pansut ke tanju dia ada ke berai ujan nyala. Nyerauh munyi kijang di seberai rumah sida iya. Ribut pan lalu berengkah bepuput. Nya meh mensia ke dia tadi ke deka meda pengawa nya. Nyu enda nemu agi pemayuh tai tu. Nyu penuh tanju dia. Tanju penuh nadai endur enselit agi. Ni ke niki sebelah puchuk buah meh nya ba ujung tanju nya dia. Laban ne kelalu gagit enda kala meda pengawa sida nya gawai ke dikumbai Engkadah Langit. Babi belang dua iku iya ke ba pun sabang ngimbai kaki tangga niki ngagai panggau nya tadi lalu degayang damu seduai meringai. Jari sepiak ngerendut uchu lalu sepiak megai sangkuh dikena ngayang babi. Sereta sekali Seduai ngerejang babi nya ku jerita tu eh enggau payung payung seduai iya. Manchak babi nya tadi peda ke nemu ada meh keching darah babi tak ngelui panggau ke digaga sida iya ba pun sabang nya tadi. Tinggi agi ari puchok sabang weh. Uhh piring turun lapan nya tadi lalu dimai ke orang ngelingi kaki tangga iya ke dikena niki ngagai panggau. Aa udah nya tadi dia damu seduai meringai lalu mai uchu seduai tadi diri menyadi nya niki ngagai panggau kin. Senai lalu nitih ari belakang. Datai ba panggau nya dia sida lalu miring baru. Nyadi ka sekali tu piring gaga sida iya nya tadi lapan kali lapan ngi siko. Panggau nya besai ko jerita ne gaga enda gaga ungkup sida orang mayuh diau meh nya enda sigi digaga tegap lalu muat Alai kitai mensia agi iya sepuluh iko agi lantang dia, ku jerita wai panggau ke digaga sida bepun Sabang nya tadi. Maya ke dibai ngagai atas panggau kin tadi dia dikilat seduai menyadi iya Tegong endang nadai memunyi baka kena Baka ke nadai munyi seduai iya nya tadi. Baka ke nemu bendar. Ka jenuh diau diri. Piring pan udah tembu lalu udah dijer ke orang ngelingi seduai menyadi nya tadi. Udah nya baru meringai lalu dasuh orang bebiau nyalai tang biau aki kitai meringai tu suba enda sempat depansut ka aku ba tusun ti ke sekali tu. Ka penda kita nya nganti ba tusun ke nangkan ke tu au baru kita nya ulih ninga ka bekeni ko leka biau aki kitai meringai nya suba. Nyalai ke sekali tu tu nangka kitai betemu ba tusun pengingat tuai Bujang Lemau ke sekali tu lalu anak anak ingat minggu baru tauka ni maya ti pansut baru nemu ba hari hari ni hari ni kingat ke pasal kita udah subscribe ingat kita laban iya nemu madah kita luching nya bemunyi dah. Nama luching nya bemunyi pansut meh iya ingat ke nya. Nyalai nangka tu dulu au. Minggu dudi kitai ninga ka biau meringai. Au upa ku. Bye bye. Ku nama utai ke ngaka munyi tajai nepan dedan perawan lintang nama ke ngembau munyi ruai ngembau detatai panjai nyementang nama ke nidit munyi landai ngidit depunggai punggang batang. Nama utai ke ngangau munyi kitai nama utai ke nyeru munyi orang. Mata panas lalu ayung jamah remang. Dinga terlalu meletup guntur udah nya kilat lalu manchar. Peda terlalu keberai ujan nyala. Enda lama udah nya tadi sepi sida tak berinyang tanah. Nya meh mensia lalu begau beselalat kin kitu. Peda terlalu kekayak ari atas perabung rumah damu nya tadi. Mensia pelalu terangap merening ke atas ke. Enda kala meda remang nya baka nya ne dini utai nya sigi chukup nyelai nya. Enda lama udah nya tadi remang nya pan lalu baka ke muka diri. uhh Peda ta lalu terjun orang siku. Datai deh iya ba kaki atap, dia lelaki nya pen lalu engkechit ngagai panggau ke alai sida miring nya tadi. Sereta iya terengkah dia, iya parlu ngambi kilat seduai tegong lalu diberap sereta disium iya. Nyadi orang ke dibaruh nyu alit ati nemu meda ulah lelaki nya tadi berunding meda iya nya ke ngambi Anak senai dua iku nya tadi iya lalu belanda kenu iya ke bilik sereta lalu narit tikai perdani disulam ngena mas. Ulih iya ngayau ba menua Sultan Minangkabau kelia. Ampit aki ke damu tu suba ngayau menua ke nengeri ke kumbai orang Minangkabau. Dia iya bulih tikai perdani sulam mas ne tadi. Datai deruai iya perlu nganchau tikai perdani nya tadi. Peda ka bekebelik baka indu semepat daripada malam hari. Langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matahari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku. ke ngumbai sapa ke ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya tungas tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinga batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saup raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulung sengalang burung ngebuk tuchung langit mingkai.